Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat. Khalifatillah fi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damat sadat wal qadat. Salatan tafdahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa birizqina fi awladina. وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد ونجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Dararud dambi, kejahatan satu dosa, halaman 27. Rubbama, ada kalanya, qudiya alaika bidzambi, ditakdirkan atas engkau mengerjakan satu dosa, ada kalanya. Liyukhraja minka, supaya dikeluarkan dari hati engkau, al-kibru, sombong, wal ujubu, dan ujub. Ada kalanya kita tuh cangkal beribadah, cangkal menuntut ilmu, karena kita belum tabuka hijab, maka kita berisi penyakit di hati, yaitu kibir, sombong, karena melihat diri betuyuk kebaikan. Jadi kebaikan itu tertuyuk di awak. Yang menggawi berjamaah seorang, jadi imam lagi. Yang berwirid sampai matahari mulai imbah subuh sampai matahari menciling seorang juga. Yang cangkal menuntut ilmu kemana-mana seorang juga. Nah, tapi di sisi lain kita belum terbuka hijab, maka biasanya dihinggapi oleh penyakit sombong. Tabanding pangkau orang yang pangulir. Nah, atau ada kalanya ada sifat ujub, rasa berisi kelebihan. Nah, maka ibadah-ibadah yang dikerjakan oleh hati yang sombong dan ujub, maka ibadah itu kada sampai ke hadrat Allah. Maka Allah dengan rahmatnya sayang lawan orang nintuh, supaya keluar sifat sombong dan ujub tadi, maka qudiya alaika bidzambi, ditakdirkan oleh Allah engkau mengerjakan satu dosa, lalu tersentak dan sadar, ternyata aku lain orang yang bersih juga, ternyata aku walak juga, ternyata aku sama aja lawan orang nintuh, beisi kekurangan juga, buktinya menggawi dosa juga. Nah, lalu timbul di hati perasaan rasa kayak biasa-biasa saja. Dahulu rasa luar biasa, menganggap diri itu luar biasa dahulu. Nah, sekarang rasa biasa-biasa saja. Nah, yusallir rajulu, nih perumpamaan, seorang laki-laki mengerjakan sembahyang rakaataini, 2 rakaat, tapi laki-laki tadi masih belum terbuka hijab, sehingga fayatamidu alaihima, lalu laki-laki tadi berpegang inya dengan 2 rakaat yang inya kerjakan tadi. Arti berpegang itu i'timad ya kita. Inya merasa kawa mengandalkan 2 rakaat itu di hadapan Allah. Makanya ujar Ibnu Athilah Sakandari, min alamatil i'timad 'alal amal nuqsanur raja inda wujudi jalal. Hikam yang pertama nih tuh. Nah, jadi siapa saja bila inya belum tabuka hijab ba'amal, biasanya mengandalkan lawan amal, berpegang dengan amalnya. Buktinya ketika inya kada kawal lagi ba'amal, napakah maksudnya garingkah, lalu kurang harapnya lawan Tuhan, rasa jauh lawan Tuhan, padahal
Allah Ta'ala tuh kada jauh, kada bajauh, kada baparak itu. Nah, cuma bila orang yang kada terbuka hijabnya bila nya beramal, beribadah rasa parak lawan Tuhan. Bila suatu hari kada mengerjakan ibadah rasa jauh lawan Tuhan. Model kayak Allah Ta'ala tuh bisa bajauh, bisa baparak kayak itu. Nah, wayarkunu ilaihima, bahkan inya merasa tentram dengan 2 rakaat tersebut. Harusnya kita tentramnya dengan Allah, cuma karena inya kada terbuka hijab, tentramnya dengan 2 rakaat subuh, ibarat subuh yang digawinya. Atau apakah amal ibadahnya digawinya biar tuntung, rasa luhahinak, rasa nyaman, rasa tentram dengan ibadah tersebut. Nah, ini orang ciri-ciri memang ahli ibadah orangnya, tapi belum terbuka hijab. Nah, hendaknya kita tadi tentramnya itu dengan Allah, bukan tentram dengan selain Allah. 2 rakaat tadi itu lain Allah Ta'ala. Nah, bahkan parahnya lagi, wa yu'jibu bihima, hatinya merasa bangga dengan dirinya sendiri, bihima, karena sudah kawa menggawi 2 rakaat tadi. Nah, ujub ada di hati, tali hati kelebihan diri. Jadi ujub ini timbulnya di waham lah. Nah, arti waham itu syirik yang samar. Apa itu waham? Ada 2 perasaan yang salah dalam hati yang belum dihapus. Apa itu? Rasa kawa, rasa memiliki. Rasa kawa, kawa berjalan, kawa berduduk, kawa balangkah, kawa sembahyang 2 rakaat. Nah, itu rasa kawa namanya. Ibadah itu melihat orang awak bercaramin, rasa saurang ampunnya. Beisi tangan kuat, rasa saurang ampunnya. Beisi batis kuat, rasa saurang ampunnya. Nah, beisi segala macam sampai itu tunjuk mengaji dilihati, rasa saurang ampunnya. Apalagi mau menyatakan nama uak genal bener kayak tarung nih tuh para sasaurang paharatnya. Nah, maka ini disebut waham naran. Padahal ujar tauhid, ujar pelajaran sifat 20, kita makhluk nintu ada diadakan, adanya kada memberi bakas baik sifat maupun zatnya. Berarti pemahamannya kita kada pernah kawa selamanya, kada pernah kawa selamanya. Amun kada pernah kawa selamanya apabila begawi. Nah, apabila begawi. Mun kada pernah kawa selamanya apabila begawi. Berarti kada pernah kawa begawi. Berarti selama ini ibadah yang kita gawi itu nisbahnya saja kepada kita karena Allah pemurah. Hakikatnya kita kada pernah baisi apa-apa. Nah, menyadari seorang kada pernah baisi apa-apa, nah itu yang disebut lampu pertama yang ada di hati, yang menghapus waham tadi. Waham kan merasa seorang yang kawa, merasa seorang yang baisi. Nah sekarang dianda kesadaran seorang kada pernah kawa selamanya, kada pernah baisi. Yang ada ini milik Allah. Jangankan yang di rumah, diri seorang milik Allah Ta'ala. Buktinya mun Allah hendak mengambil kita kada kawa menengati. Nah, baik harta bahkan diri nyawa sendiri, mun Allah hendak mengambil kita kada kawa baindah. Berarti kita ini miliknya Allah, bukan kita yang baisi apa-apa, tapi apa-apa dan diri kita menjadi milik, menjadi bagian dari kesugihan Allah Ta'ala. Nah, kesadaran yang kaya itulah yang menimbulkan lampu di dalam hati, yang asalnya kadap sebab waham tadi lalu tarang, lalu bapanjana hati melihat siapa yang sebujur-bujur baisi kebaikan. Ternyata yang sebujur-bujur, yang sebenar-benar baisi kebaikan hanya Allah. Nah, jadi sembahyang melihat kebaikan Allah. 2 rakaat sembahyang tadi itu yang dilihat kebaikan Allah Ta'ala aja. Nah, ini disebut musyahadah di dalam sembahyang. Baudu yang dilihat kebaikan Allah. Mun saurang pang mulai bahari sudah kada pernah baisi kebaikan sampai kaida. Nah, itu yang disebut sadar narannya.
Amun inya kada sadar yang tadi kada belampu beisi waham di hati, rasa seorang yang kawa, rasa seorang yang beisi, timbul ujub. Nah, ujub pulang bisa beganal, bisa beparah, timbul ria. Nah, hari-hari kita beribadah tapi hari-hari juga ria dan ujub, maka Allah sayang. Lalu Allah Ta'ala qada'akan orang tersebut satu dosa. Nah itu, ini maksudnya kayak itu. Jadi ada orang yang belum terbuka hijab, bilainya sembahyang, beriktimat hatinya dengan sembahyangnya tersebut, bahkan merasa tentram dengan sembahyangnya itu. Wa yu'jibu bihima, bahkan inya hatinya ujub melihat, menganggap itu adalah kebaikan dirinya, kelebihan dirinya, bangga lawan dirinya. Nah, fahadhihi, maka yang seperti itu adalah hasanatun. Memangnya sembahyang 2 rakaat kebaikan, tetapi ahatat biha, menghasilkan dengan sembahyang 2 rakaat kebaikan tadi sayiatun. Nah, jadi memang kebaikan yang digawi, tapi menghasilkan atau timbul dari kebaikan tersebut sayiatun, kejahatan hati. Nah, 2 rakaat digawi, 2 rakaat kebaikan, tapi menimbulkan kejahatan dalam hati. Apa tadi? Ujub. Nah, ini satu permasalahan. Ini masalah orang yang belum terbuka hijab, atau setidak-tidaknya mun hendak terbuka hijab tadi beisi kesadaran. Nah ninto ampih waham ninto ada di dalam hati, dibuang waham, diganti dengan yaqdzah. Wa akharun, ada juga yang seikungnya yaf'alul ma'siyata, nya menggawi satu kemaksiatan, batuk sibuhud dillatu wal inkisaru, sakalinya menimpa atau arti menimpa tadi mengenai akannya oleh dillatu, rasa hina, imbah menggawi maksiat. Sadar inya tuh jinya kada ada nilainya karena sudah menggawi maksiat, Bang. Kada ada apa-apanya di hadapan Allah Ta'ala. Orang bermaksiat nih hina benar. Wal inkisaru, bahkan hatinya tadi hancur bakeping-keping. Nah, inkisar, arti inkisar nintu ketahuan seorang salah. Nah, tapi Tuhan mau aja mampuni, kita minta ampun, lalu kita tuh rasa supan, rasa malu. Nah, tetapi ada juga kehimungan karena orang mau aja mampuni. Nah, supan-supan himungnya kita ingkisar narannya tuh. Nah, tahu orang bahwa kita salah, tapi kita sadar orang ini mau aja mampuni. Nah, kayak apa kita hati tuh kayak itu? Artinya tali hati kebaikan orang yang kebaikan dan tak pandang diri seorang nggak tahu dibasa. Nah, ingkisar narannya tuh. Ingkisar aja kita. Bahkan watudimu almaskanatu, dan berkekalan inya badiam di rumah. Maskanah itu artinya badiam di rumah. Lalu inya tugul badiam di rumah. Dahulu bilang aur-aur yang cungak bulang aja, mau kayakan tasbih ganal kayak begitu minting dahulu. Wah, ini di rumah aja lagi. Imbah menggawi maksiat tadi itu, nah sadar, lalu di rumah aja lagi. Napa gawian? Minta ampun lawan Tuhan. Itu gawian watudimul maskanatu, wal iftikharu, dan berkekalan terhadap orang tersebut, iftikhar, bahajat benar lawan keampunan Tuhan dan kemaafannya. Iftikhar narnya bahajat dengan keampunan dan kemaafan Allah karena sudah salah. Supan benar panglawan Tuhan. Jaka ibarat seorang tuh maling, ketahuan orang, tapi orang tadi mau aja berdiam tuh. Ada yang maha berakan kemana-mana tuh, nah maling kada. Kayak pakai tuh supannya lawan sidin tuh. Mau aja orang tuh mengampuni, menutup aib kita. Nah tuh naranya ingkisar wal iftikhar. Nah, pacah hati dan bahajat hanya kepada Allah, minta ampunan dan kemaafan. Fahadhihi, maka orang yang menggawi maksiat tapi hasilnya nang kaya itu adalah sayiatun, memang kejahatan maksiatnya tadi.
tetapi ahaltat biha hasanatun, terlahir dari kejahatan tadi hasanatun, kebaikan-kebaikan. Nah, ya kalau asal mana ahaltat itu meliputi, Bang. Nah, maksudnya ya melahirkan kebaikan-kebaikan. Nah, apa baiknya? Timbul tawadhu. Dahulu rasa saurang tupang yang wali kutubnya, bila wayah baku kumpulan rasa saurang tupang yang paiyanya. Wah ini, nah timbul tawadhu. Mau jua marandah wah ini. Kenapa? Karena sadar pang saurang bisa jua menggawi kesalahan. Nah itu. Kafa bika jahla. Ini kisah bahasa lah. Tadi kan paham sudah kita. Ini kisah bahasa. Kafa cukuplah bika dengan engkau jahla bersifat jahil. Apabila nadharuka engkau memandang ila saghiri isaati gairika, kepada kecilnya kejahatan orang lain. Nah, kita nih jersidin bungul benar amun masih malihati kejahatan orang, padahal kejahatan orang itu halus. Nang semalam tahi mata di mata orang kalihatan oleh kita, tapi kanker yang di dalam hati kita kada melihat. Padahal tahi mata itu dibuangi selamat saja orang, tapi kanker seorang bang kada dioperasi makan. Ya, tahi mata aja. Tahi mata orang halus saja, mbak orang buangnya selesai. Nah, mun kanker bang, seorang kada tahu, kada sadar, padahal kanker makan membahayakan benar nih tuh, kada tagaduhi. Nah, jadi kafa bika jahla, cukuplah engkau disambat bungul ija nadharuka ila saghiri isaati gairika, apabila engkau selalu memandang kepada kecilnya kejahatan orang lain. Kita melihat orang berbuat jahat lah imbah ninto tapi sah kita setumat, betul pertemuan pulang wajiblah kita bersangka baik inya sudah bertaubat. Maka itu jangan tetap berkekalan inya nih maksiat kada boleh, tak masuk sangka jahat nernya. Satu mat aja tapi sahnya tahalang pohon aja. Terlibat berjalan tuh nah, asalnya baimbai inya mabuk seorang kada. Inya mabuk seorang bertasbih misalnya nih. Nah, tahalat pohon tapi sah satu mat. Tatamu pulang imbah tahalat pohon tadi sudah kita disuruh wajib bersangka baik. Waktu tahalat pohon tadi inya sudah bertobat, kita kada mendengar. Nah, maka itu kada boleh kita mabuk pulang lagi gitu aja. Kada kawanya tahalat situ mata aja tahalat tadi. Dari situ sudah ada sangkaan kita bahwa inya sudah bertobat. Nah, maka itu apalagi inya menggawi maksiat itu tahun yang lalu waktu zaman Rano Karno. Nah, seorang masih aja mengingatkan kesalahannya. Buktinya dikisahkan terus. Padahal orang sudah jadi wali kutub, seorang kan kutub-kutuban. Nah, dikisahkan, kan tahu lah aja yang itu nah, tuh yang haji itu tuh, yang duduk di buncus itu nah. Bahari kan melihat kisah waktu zaman Rano Karno ya. Nah, kisahkan padahal apa ada itu kisah Bahari kala. Nah, bujurai Bahari bini orangnya bininya bujurai, tapi wahini lain lagi. Nah, kita ini asik memikirkan kesalahan orang yang Bahari. Itu jauh benar ini dari adab yang bujur. Berapa puluh tahun sudah yang masa berlalu, berapa kalinya tuh bertobat lawan Tuhan. Nah, kenapa kita mau ungkit-ungkit terus? Nah, ini kesalahannya nih. Wa tu'amika an kabiri isaatika, bahkan membutakan engkau akan mata engkau sendiri dari melihat besarnya kejahatan yang ada di diri engkau. Nah, itu handap cuma artinya kayak itu panjang. Jadi engkau tuh mudah kayak membutakan mata terhadap kesalahan yang ada di diri engkau, padahal kesalahan itu ganal. Wala tantaqid intaqada yantaqidu wala tantaqid 'alan nas bi dhahiri syar'i, jangan engkau langsung mengambil kesimpulan terhadap manusia hanya sekadar melihat bidharihi syar'i, bidhahiri syar'i, hanya sekadar melihat jahir syariatnya. Jangan langsung kita mengambil kesimpulan caka ibarat syariatnya itu kada pas kada bujur langsung kita mencapnya salah, jangan. Nah,
wala tunkir alaihim, dan jangan engkau langsung mengingkarakan akan syariat yang mereka kerjakan. Nah, ini kan kisah begaul Bang Nini. Jadi bila ada orang yang menggawi sesuatu yang kada sesuai lawan ujar kita, jangan juga langsung disalahkan. Nah, jangan kita mencap orang atau menilai orang itu dari sisi kissing. Nah, jangan. Mbah melihat kissing hanyar, dikira hanyar rai HP padahal rusak anunya mesinnya. Nah, bisa juga nang kayak itu. Falau khutibu al-yauma bima kanat alaihi as-sahabatu wa salafus salih. Seandainya orang-orang wayah ini nah dipandiri bima kanat alaihi, tentang kelakuan atau kebaikan-kebaikan yang dikerjakan oleh para sahabat Nabi bahari wa salafus salih, dan murid-murid sahabat dan muridnya oleh murid sahabat salafus salih naranya, lam yastati'u, kita kada mampu memandirnya aja kada mampu, apalagi menuruti, kan itu maksudnya. Memandir kebaikan bubuhan orang bahari itu kita kan kada kawa, apalagi menuruti. Nah, seandainya orang tuh kita minta mengisahkan, belum tentunya sanggup mengisahkan. Nah, padahal ini penampilan luar biasa tuh. Nah, kita kada kawa menilai orang dari sisi penampilan, belum tentunya kawa mengamalkan apa yang menjadi pelajaran-pelajaran yang inya ketahui. Kada usah mengamalkan, kita takuni aja zaman sahabat Nabi kayak apa kelakuannya, yang gini kayak apa caranya, bisa kada tahu sahabat Jasidin. Nah, jadi kada kawa kita menilai orang hanya sebatas penampilan, tetapi wala tunkir alaihim, jangan juga kita menyalahkan gawian mereka tadi. Lam yastati'u, niscaya kada mampu Jasidin. Nah, artinya mengisahkan haji kita kada mampu, bagaimana menuruti. Nah, apalagi menuruti, banyak kita tahu kekurangannya. Kenapa para sahabat dan salafus salih itu sulit kita mengisahkan akhlak mereka yang banyak nih tuh? Nah, karena luar biasa benar. Li'anna ulaika hujajullahi ala khalqih. Nah, karena mereka itu para sahabat Nabi, orang-orang yang menjadi murid sahabat Nabi, dan orang-orang yang menjadi muridnya oleh murid sahabat Nabi salafus salih naranya. Ulaika, mereka itu hujajullah alal khalqih. Nah, hujah-hujahnya Allah, orang yang kawa diperpegangi, orang yang kawa diikuti. Jadi kita tuh mengikuti orang. Nah, orang ini bergelar hujjatullah naranya, yang kawa diperpegangi naranya. Nah, berarti bukan orang biasa. Kita memenanginya hanya sebatas sekilas, melihat dari satu sisi aja. Banyak sisi-sisi lain yang kita kada paham, kada mengerti. Nah, itu. Misalul dzambi. Nah, ini pulang kisah bahasa pulang. Yang tadi kan kita jangan menilai manusia dari sisi kissing. Nah, kayak itu maksudnya. Sebab orang yang kita lihat di pina bogomis misalnya, tasbih kada sang lapasan di tangan. Misal takuniha akhlaknya Abu Hurairah kayak apa, bisa kata kawannya menjawab kada bisa, apalagi mengamalkan menuruti akhlaknya Abu Hurairah. Saya ikut Abu Hurairah aja. Nah, artinya banyaknya kekurangan kita tuh. Nah, misalul dzambi, perumpamaan satu dosa, inda arbabil basairi, di sisi orang-orang yang berisi musyahadah. Orang yang sudah arbabul basair ini orang yang sudah tabuka hijab. Nah, wali-wali Allah lah. Maka dosa itu menurut di sisi mereka, menurut pandangan mereka, kajifatin, nang kaya bangkai berbau busuk. Bangkai kucing, kan bangkai tikus gin. Nang kaya bangkai tikus. Udkhilat, dimasukkan bangkai tikus itu al-kilaba kharatimaha piha, dimasukkan kamuntung anjing, yaitu kakarungkungannya. Yang bangkai tadi tuh, yang dosa itu tuh araita. Nah, berarti kan igat tuh. Nah, artinya paling anjing yang mau maanunin tuh, manu bangkai itu maksudnya tuh. Nah, namun manusia asal bakal kada mungkin loh kira-kira memakan bangkai tikus.
diambil, disate kan ada harapan kita hakun. Nah, tapi ternyata anjing mau. Nah, sedangkan bangkai itulah perumpamaan satu dosa. Satu dosa. Jadi amun orang bakal kadang mau menggawe dosa. Tapi sekalinya mau. Nah, maka dosa itu diperumpamakan seperti bangkai yang kita ini kadang mungkin mau bangkai, anjing aja yang mau bangkai ini tuh. Itu maksudnya. Berarti kan mau igat itu, nah yang mau igat itu kan paling anjing yang makan yang minto, yang bangkai itu masih mau diigutnya. Amun yang orang yang ada di hadapan mau. Nah, ara'aita idza, apakah engkau melihat idza ghamasya rajulun famahu fi jifatin, apalagi jasidin mun ada seseorang laki-laki sekalinya gamasa, arti gemasan itu menyelamakan rajulun oleh seorang laki-laki famahu akan mulutnya pijipatin pada bangkai tersebut. Paham lah nih, ini perumpamaan. Jadi ada dosa diperumpamakan oleh orang-orang wali nang kaya bangkai tikus. Siapa yang mau manu bangkai tikus? Paling anjing ya sidin. Oh, sekalinya ada laki-laki mau maigut lawan bangkai tikus tadi. Afama tu'ibu alaih, apakah engkau kadang menganggapnya tuh kotor benar mulutnya? Ya kalau berarti igat mulutnya. Kan perumpamaan nih ya kalau. Faidza kana al-haqqu ta'ala qad ja'ala mizanan lil bai'i wasyara, maka sungguh apabila Allah Ta'ala pun menjadikan ada timbangan bagi berjualan maupun batu tukar. Nah, jadi hidup kita tuh perlu timbangan dalam mengukur sesuatu, sebagaimana Allah menjadikan timbangan dalam berjual beli. Jadi jalla Allah mau hendak berjual beli ada timbangannya. Nah, apa mata ja'alu mizanan lil haqaiqi, apakah engkau pun kadang menjadikan satu ukuran hidup lil haqaiqi untuk menimbang-nimbang mana yang baik mana yang kada. Lil haqaiq itu maknanya yang bujur, yang mana ada timbangannya. Sama yang kayak tadi perumpamaannya. Jadi ujar orang ubun arif billah, maksiat tuh kayak jipah, kayak bangkai, kada mau maigut kecuali anjing. Sekalinya ada laki-laki mau maigut. Itu tuh al mutanajjisu al qadamu. Nah, maka bernajislah satu kaki. Nah, bernajisnya satu kaki la yasluhu lil muhadarati, maka kada patut orang yang batisnya bernajis tadi lil muhadarati hadir di dalam orang pertemuan basalamatan misalnya atau basaruan. Nah, batis bibak bernajis tahi ayam kada dibasuhnya, umpat duduk basila, orang hendak makanan kan kada patut bener loh kok. Pakai pa biman tanajjasa pamuhu, apalagi yang benajis di muntungnya. Imbah makan jipah tadi tuh, cucuklah hadir orang hendak makanan, apalagi hadir di istana Allah Ta'ala. Nah, itu maksudnya. Pemahamannya kita ambil sedikit di sini lah. Artinya orang yang menggawi maksiat terhalang dari pertolongan Allah Ta'ala untuk beribadah. Jadi lawang yang cagar bila kita buka lawang itu masuk ke situ, kita tuh asik beribadah aja tuh. Nah, lawang tuh tertutup, kada kawa masuk. Kenapa? Karena lil muhadarah, kada cucuk yang batis banajis apalagi muntung banajis masuk ke dalam perjamuan makanan. Nah, kan orang beribadah itu nang kaya makan orang nih, nah beribadah kayak makan asik, nang kaya menghadiri jamuan makan orang beribadah tuh makan. Sekalinya kita nih hibak tahi cacak tahi tikus segala macam kada cocok tuh ditukupi orang lawang. Nah, maka caranya bertaubat. Mun kita kada bertaubat, kada menerima kita taufik dari Allah Ta'ala nih. Man khana hana. Nah, man khana hana. Apa? Isakah? Belum lagi lah. Man khana asal makna berkhianat, maksudnya fa'alal maksiat. Barang siapa mengerjakan satu kemaksiatan, khana asal makna berkhianat. Hana, hinalah orang tersebut. Jadi maksiat yang kita gawin itu menjadikan kita hina.
Lalu kita kawa pulang beribadah, cangkal beribadah, ya tatapai hina juga. Nah, itu. Jadi posisi kita ini jangan berubah di wilayah hina. Latihan kita di rumah ada barang nggak 10 menit mamadah akan menyambat bahwa seorang tuh bungol. Aku coba ramin nyawani bungol ya, cai naran misalnya anang nyawani nangai bungol, sambat badahulu nyawa bungol. Maka dasar asli bungol. Nah, kaina bila ada orang menyambat bungol, kita kada sarik lagi. Ini nang apa? Kada kudu sambat bungol langsung menyerancang ha. Nyawan ini je tambok jangan sakit lagi. Kada kudu sambat bungol langsung babalasannya tambok. Nah, itu pang manusia. Apalagi mau sudah bapangkat, sudah batitel, penyinggungan benar atau apabila jauh dari hidayah. Walaupun orangnya pintar, walaupun titelnya banyak, tapi mun jauh dari pintu hidayah Allah, nah maka penyinggungan benar. Merasa seorang pang yang paharatnya alim segala macam, kada kau disambut bungol lalu melindap aja tuh. Makanya kita nih mon kawa beisi guru yang menyambat kita bungul berhadapan. Jangan beisi guru enggak memuji kita atau maambong narannya hendak duit kita itu betahapang ya. Guru tuh sapuji-puji lawan kita mau unting duit kita ada dulu megayaan. Jadi sebujur-bujur guru itu menyambat kita itu bungul. Bibiya masuk ke rumah nyawani bungol nangai aja sedih. Nah, alhamdulillah kayak itu yang bujur tersinggung ada kita, mau kita tersinggung lalu ada ampih belajar tuh. Kada congol lagi kita, berarti dasar asli bungol tuh. Maka itu. Nah, ulun kada bagayaan pernah dulu bahari di hadapan guru langsung nyambat hantu nyawani aja sedih. Alhamdulillah. Hantu baca kita po ini ya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullih ya rabbi bil mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.